We say make we just start with silence. Make people look say, "Ah, wetin happen?" Shey na say we gum, but no. Na because of say wetin we carry come na very important issue. So we wan allow that beginning, make una take am take digest. The show today, just like every other Tuesday and Thursday wey we come here, go hot. So abeg, make I just give una small time to begin dey call una neighbors now. Call una family members now, make dem sit down. So una go watch as e dey hot, because today the matter go hot. We wan talk about insecurity inside obodo Nigeria, with specific mention for the southeast of Nigeria. Wetin exactly dey happen? Who be these people wey dey cause problem? Wetin be the roles and the responsibility of government to protect the people? Dem dey do am? Dem fit do am? Who go save us? Very important questions wey be say we dey ask. We go also go the north of Nigeria, Niger State to be precise, because badness don happen again for inside Rafi local government area for that state. People go dey familiar with terms like Greenfield University, College of Forestry and Mechanization, Kankara, Kagara, Jengebe. Yes, another kidnap don happen for inside Niger. Over 200 students, na im these bad guys go inside this Islamic school go carry. Wetin exactly we go do to nip this particular problem in the bud and find lasting solution to am? We go talk plenty on top of As E Dey Hot. My name na Ezugu Chukwudi. And my name never still change. My name still remains Nkubi. And welcome to another beautiful evening. And the same program remains As E Dey Hot. Where we dey sunshine our different political activities. Today own, just as my brother Chukwudi don talk, una don hear am. A lot dey happen for obodo Nigeria. When I mean a lot, a lot. Everywhere dey hot right now. Everywhere dey heat up. And dem will not actually know where the solution or where the answer to this crisis go come from. But I'm still hoping say the leaderships wey we get go fit at least look in between the crisis wey dey happen across Nigeria right now, fit find that lasting solution wey go resolve am and resolve am for good. And once again, you're welcome. Make we talk about wetin happen for inside Imo State. The former special adviser on political matters to President Goodluck Ebele Jonathan, the time when he be president, Oga Ahmed Gulak, based on reports wey come out, he bin dey go airport for inside Owerri, the Imo State capital. As him dey drive go the airport, dem say bad guys dem intercept him motor and dem come kpai the man. Many people dey find am difficult to digest this gist. The thing be like say the thing dey surprise them. People dey in shock. Wetin happen? Wetin cause this particular one? Wetin exactly be the problem inside obodo Nigeria? Wetin dey cause tension inside the southeast of Nigeria? If not be say dem burn one INEC office, na say dem attack security people. If not be say dem issue order say make people sit down for house, make dem no come out, or anything wey their eyes go see, dem go do am. Na say e be like say the political leadership no understand, and dem no understand how dem go take deal with the problem. So these things dey put fear for the mind of plenty people, and dey make people dey fear inside obodo Nigeria. We come dey talk say everybody for Nigeria need to understand say when we talk about peace, progress, development, e no fit dey if katakata dey. E no go dey if wahala dey. If people use their hand take welcome wahala come, anything wey their eyes see, na their eyes go see am. This na the time for us to talk say no, we no want wetin go cause confusion, we no want wetin go cause problem, we no want wetin go cause tension, and most importantly, this na the time for the government of the day to rise and defend the interest of the people. Yesterday, for the southeast of Nigeria, total shutdown because pronouncement come out say make people no open their shop or go about their business in commemoration of something important wey happen for this country between 1967 and 1970. Now people look this gist say, okay, no be today people don dey take out their time to say dem wan commemorate or celebrate this day. But wetin go happen wey be say somebody go issue threat say if you come out, anything wey your eye see, your eye go see am, and make you no go about your business. Na im make people sit down for house, and we say we get government wey suppose protect our interest. We say we get people wey dey collect security vote. We say we get people wey suppose ensure say we dey safe inside our country, and we go dey hear unknown men, unknown gunmen, unmen gun known, ungun gun gun for inside Nigeria. This matter don reach the level wey be say if we use our side of the mouth dey talk this thing, when the problem go come, na everybody the thing go affect. There is nothing that beats peace. Na peace, na im be the only way forward. Okay, talking about peace, it is more than a decade now, way more than a decade, wey the crisis wey happen, wey start from northeast, start from Borno State. And na like this, na like this, this small, small element wey just dey start, this small, small groups wey just dey emerge, na so e take start. Out of nowhere, e come dey expand, dey expand, dey expand. 10 years down the line, or let me just say 11, 12 years down the line, see how far that particular crisis, that particular thing wey start for northeast, start that time. See how e don spread across the entire north right now. Insecurity dey everywhere. Wey don dey lead to kidnap almost every day. Right now, we talk about a fresh kidnap of over, like, 200 students wey dem kidnap again for Niger State. For Niger State. And na here we also dey wey government tell us say it will never, never happen again. It will never happen again. We don see am happen like three times afterwards, or even more than three times. I saw a footage of people wey just dey scatter, just dey run around for road, for Niger, one particular major road for Niger, major express road, either Niger to Kaduna or that, I think so. Wey people just dey leave their vehicles, leave everything, just dey run. Unto say some bandit dey attack a particular community. It has gotten to that point. E don reach that level. E don red. Everywhere don red. And if the system feel say yes, anytime wey dem feel, if dem cause wahala finish, dem go resolve am. Then we go also understand say, look, the way this thing dey go, where e dey lead us to, no be a place where all of us go fit stand o. Chukwu just dey give you instance of, okay, civil war wey, I mean, wey happen between 1967 to 1970. You understand? The sit back at home matter wey happen for the entire southeast. If una know the ratio of people wey die during that civil war, nobody go dey pray make we experience such again. We be new generation, we be generations wey dey new, wey we no even know wetin happen for civil war. We were not born then. Dem no born us. So no, no, na our papas go tell us. Na our papas dey tell us experiences. Imagine the kind of arms wey dem get that time, wey no even reach the arms wey dem get now. And come imagine say civil war come broke out now. The kind of effect, negative effect wey go get on the populace. People go die. Hunger go dey everywhere. Hunger go dey everywhere. People go die. So if we no start right now, leadership, leadership, leadership. If we no start right to dey do something about am, wo, orí yín gan, ó máa tẹ̀ sí. Nobody go escape that particular one. Orí yín gan máa tẹ̀ sí. Na head, isi nù nù nù, isi nù ga tọ́ ní mẹ́. If confusion don set and problem don dey, no VIP treatment. Dem no dey select some people say, "Okay, you stay here." Everybody. And like I dey always dey talk, no landlord for inside IDP camp. When problem set, na everybody na im go feel the pinch. Everybody na im go feel the pain. So if we no begin dey act now to nip the problem in the bud and deal with the situation, na ourselves we dey deceive o. Make e no be like say we dey talk say, after all, na some people the thing go affect. Na everybody the thing go affect. Your money no go fit save you. Spread now. Yes now, your money no go fit save you. No big man thing go protect you. Once insecurity dey, where our security people sef to even stand for road na problem, because dem too don turn to target. Dem go run comot. See the video from Enugu, where former judge, retired judge, retired judge, person wey be say don serve in the capacity as judge for inside this country, don dey retired for broad day, for broad daylight. Dem bring am out from inside motor, gbua, like that. Come carry waka go like that, just like that. So if as a people we dey talk say, "Make everything scatter, make everything spoil," na problem. And government need to act responsibly, just like you talk. Na leadership e suppose begin from. Wetin be unknown gunmen? When they talk about unknown gunmen, we dey talk say, na people wey be say nobody know. How is it possible? Because dem no be ghost. Na only ghost dem no get their identity. Say e appear, e disappear. How these arms dey take dey reach these people hand? How dem dey take dey move from point A to point B? Why the people go dey fear when dem get government wey suppose protect their interest? Very, very important make dem act to protect the interest of the people. Make we enter inside break. When we go this break, come back, we go share good news because the parents of Greenfield University, the abducted students, the parents dey rejoice, but at a price. At a price. 180 million. At a price. When we go come back, we'll continue our discussion based on as e dey hot. We dey come back. Yes, welcome back. The program still remains as e dey hot. And what we dey talk about today, we dey talk about the insecurities wey dey everywhere across the nation. Talking about each case of a group wey just emerge out of nowhere, wey they call the unknown gunmen for the southeast. And we don see the crisis wey this thing don actually lead to. And the recent one, wey, or at least, wey also don lead to the death of a former special adviser to Oga Presido then. We talk about an APC chieftain, and that is Ahmed Gulak, wey dem kpai in that same crisis as well. We come dey talk say, look, how far and how well we fit nip all these things in the bud to make sure say e no go spread beyond this. And we come give typical example of wetin these things don cause, wey e don cause, and how insecurities across the nation dey make everywhere dey heat up. And now also talking about insecurity, at least we also don tell about the good news wey don happen right now, wey be say students of Greenfield school, wey be say, wey at least their parents dey rejoice right now, say yes, the students don come back home. They don come back home. But at a price. At a price, because I saw footages. I saw footages of the parents stating how much. When I mean how much, no be anyhow money, hundreds of millions. 180 million. 180 million. And they pay. Parents, they say even the government, no government system got involved to say they wan help them. With eight motorcycle, na they take do wetin? Na they take, na they collect 180 million, na they collect from the parents of these children dem. Okay, you know wetin dey baffle me more? Wetin dey baffle me be say, Senate now dey try put in law say anybody wey pay ransom, abi no be so? Say to kidnappers, say the person go go jail. They say they wan use am discourage payment of ransom. Hold on, discourage. Una Why you dey tell me, man, hold on? Na me be the person wey make the law? No vex, no, don't raise your voice and tell me, hold on. I apologize. I apologize. But it is so, I don't know the time wey I go use or the phrase wey I go use. It is so irresponsible for a leadership to come out talk say because of this insecurity wey dey happen, this is why we are bringing this law. Na because of say una no know una work again. There's no reason for this excuse una dey give. Na say the sort no dey heat up. The only thing wey una fit do na to come dey come up with law wey go do wetin the law go do. Wetin una don do so far to put an end to this particular crisis. Na dey bring out law so that una go just fit claim say una hand no dey there again. That is what people are doing. So that una go just claim say una hand no dey there again. If dem like, make dem dey kidnap, e no concern una again. That's why una dey bring out this law so that una go just get reason to justify say, okay, we provided the law. Provided the law at what point? At what point? Very true. Very important. Very, very important. No justification whatsoever. No. Okay, parents dey rejoice. Oh, our children don come back to us. But 180 million with machine wey dem give. You need to see, first off, dem first express anger because dem say after dem release dem, security people come come say, okay, you want to do what? 40 days wey dem dey in captivity, wetin happen? Wey be say the leader, Idris Sani Jalingo, call radio station. How you go, you wey kidnap person, you dey do interview for radio station? That time we talk am here now. Say if dem no give am 100 million and 10 motorcycle, make dem come carry the dead body. This na person wey be say im group, im gang don already kill five of the students already. 40 days in captivity for inside this country. Every time when dem do the thing, we hear never again, it will not happen. Kankara, Kagara, Greenfield, Afaka, everywhere, it will never happen again. We will, and e go still happen. Another one don happen. Rafi local government area for inside Niger State, say dem come in motorcycle. Where dem dey come from? No, make somebody tell me where these people dey come from. You go just drive with motorcycle, enter somewhere, shoot indiscriminately, carry over 200 children between the age of 6 and 18, over 200. You don see where 10 children gather together, 10 o, 10 children, e come be 50, e come be 100, e come be 150, e come be over 200. Na some people go just come carry them like that. How is it possible say dem dey come first? Then dem go come do this thing. Then we go come begin dey talk say dem say make dem bring money, make dem pay. Wetin dey happen now? Wetin dey happen? We dey critical time and government need to act, because the reason why government na government na because of say you go lead, everybody go dey follow you for back. There's no leadership here again, Chukwudi, make we talk am. There's no sense of leadership anywhere. Nowhere. If for federal and for state, there's no leadership anywhere. Make we talk am. I go talk am here. You know the thing wey even funny pass? Dem say the governor of Niger no dey. Him go abroad for security mission. Him run comot ni. Him go protect him head. Eh? Commander, chief security officer of a state. You go protect your own head. This is too much. It's too much to bear. It's too much. Now, we get an army of out-of-school children inside this country. Children wey be say suppose dey school, dem no dey school. The ones wey dey sell small market to support their family. The ones wey dey street dey beg. The ones wey no even get anything wey dem dey do. Dem plenty. Dem dey in their millions. Now you come get situation wey be say these bad guys go go school, go carry people. Some parents come look say, "Okay, make our pikin no even dey boarding school again, because we need to dey watch over them." This one na day school o, day school. Dem dey go school, dey come back house. Na im these bad guys enter, pack over 200 children. Which negative impact the thing go get for education? We no dey think am. We no dey think am. Abi una think say because una dey inside the respective government office, everybody dey safe for inside that place? Everybody dey safe. Ah, dem no fit come here. DSS dey protect us. Police, Mopo, army dey protect us. We are safe. So the other people are not safe. They are at the mercy. That thing wey you dey talk about na Tegina, Zungeru highway. Wey video, people begin run for express highway. Leave their vehicles. Highway wey be say Fino talk say Fino onye highway, even highway, highway wey dem no dey stop. People leave their motor, begin run go back because dem say bandits dem dey front. Who be bandits? Who dem be? When dem go hold states to ransom, hold country to ransom, hold institutions to ransom, who dem be? Wetin dey happen? Why we no dey ask the right questions? Why government no dey tackle the problems headlong? Why always excuses? Why? Person go talk now, dem go talk now. Once person talk, dem come dey talk say, "This rule, that rule, we will show." In fact, me I no talk. E get things wey dey my mouth, I just talk here now. No, no talk, mo go break. No talk the one wey you go talk now, we go enter trouble. We know say we dey talk true, but as we dey talk the truth, E dey annoying now. Ah, sorry, no vex. Mo we go break, come back. When we go this break, come back, we'll continue our discussion based on as e dey hot. Welcome back to As E Dey Hot. Where we don all reach like this, as we dey always reach, na to carry our load comot for inside studio. But before we carry our load comot, we dey like to refresh the memory of everybody wey be say dey watch. Remember, As E Dey Hot o, na talk am as e be. The whole idea na so that all of us wey dey house, wey dey watch, we go learn, we go know truth from lie, we go know good from bad, and most importantly, we go do the right things to move this our country go forward. The first thing we talk about na insecurity, especially for the southeast of Nigeria, wey we talk about the reign of unknown gunmen. Videos wey dey break heart don emerge. People go carry weapon for street, some go dey hail them. People dey fear to go about their business. Dem kill this one, dem kill that one. And e just be like say nobody understand. Dem go just use the term unknown gunmen to make am look like say na something wey be say nobody fit control. Wetin exactly dey happen inside obodo Nigeria? Na that one we talk about. And we go emphasize say fight, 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 destroy, destroy, destroy no be the way forward o. No be the way forward o. And na why leadership need to take charge of the situation. You lead because you are in front. If people dey cry for equitable distribution of wealth, justice, fairness, take charge. Make everybody feel like say dem get sense of belonging inside this country, whether east, west, north or south. As a united people, we can build a prosperous and developed Nigeria. Na wetin we talk as e take comot from the southeast of obodo Nigeria. Before we go enter the north, where kidnap don turn to PLC. No be just for the north o, across Nigeria, the thing don turn PLC. But if we go by precedent and the way wey be say things don happen, e just be like say for a particular part of Nigeria, some people, bad guys, sit down talk say this thing go favour us. Rafi local government area, I also mention Kagara, I also mention Kankara. These are the ones wey don happen already o. Jengebe for Zamfara. These are the ones wey don happen already o. Make we no forget, as the parents of the students of Greenfield University dey rejoice, the ones from Afaka dey rejoice. E come be like say this thing don turn normal. People sit down look say, "Ah, na here e dey favour us. Make we go, make we go do am." Which confidence una wan make the people get? No be to answer government, no be by title, na by action, by working for the people. Because government get essence, protection of the lives and property of the people. Nkubi, I know say you dey vex. Anyway, But calm down. And I be mention, and that's why I mentioned at the early start of this. Now the fact say, look, we dey give room. We dey talk about, okay, you mention how arms dey take enter, how arms dey take enter. People wey dey supply arms no care whether na dey kill una sef. Their own na to run Na their true, own na business. business now. Na to run their, Even to though dey na bad import, business. to dey import the arms dey enter. See, the arms go dey enter, they go dey make cash out, dey make their money, but na we go dey suffer am here. Na we go dey suffer am here. Na we go dey suffer am. And we go suffer am to a point wey be say e go red. Once e don red, maybe na that time our head go come down. Maybe that time people go don die. People go don die. Only God know wetin e fit lead to. Once people don die everywhere. Because, see, it is no longer that moment wey go dey assure Nigeria say Nigeria has calmed down, everything will be fine. Nothing is fine right now. It's as simple as that. Nothing is fine anywhere. The way they go now, e dey heat up. And I don hear am, we don talk am, we don talk am. And na like this we go talk am. We no go talk am pass like this. So, who now to just pass out the information and talk as e be, and dem leave am there. If dem like, wey be the leadership, make dem do wetin dem suppose do. If dem no like, okay, make dem leave am the way e go do, the way e be. Dem no go fit leave am. Dem must do wetin dem suppose do. Dem must do wetin dem suppose do so that Nigerians go get confidence say their representatives dey work in their best interest. We dey always dey talk am say Nigeria and our country no go spoil. Make we join our hand together to move this our country go the permanent site. As you dey contribute your own small contribution to nation building and national development, do am well so that this country go better for all of us. This country go favour all of us, and this country go be country wey be say we go fit achieve our dreams inside. Every Tuesday and Thursday from 7 o'clock for evening, na we dey do am on top of As E Dey Hot. Make una stay safe. Wear your face mask. Coronavirus still dey very much in town. Una bye bye.